Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bu. Nih, saya mau mancing water lagi Bu. Ini sungai kecil ini Bu. Hari ini saya mancing mau coba umpan larva buah. Set blimbing seperti ini. Oke, langsung saja kita mancing ya Bu. Ini water bro, kecil. Segini udah lumayan bro, babon. Ini lihat bro, water bro. Dan enaknya buat umpan seperti ini, satu umpan bisa buat 5 sampai 6 kali bro, nggak bisa.